Salum horas madihita saluhutna di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pe hamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus adorak suta paradi hatta nitu hatta jumulu mahita martangiang asini roha madihamu dohot dame siad debata amatta dohot sian anakna Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagawi jamita di partangiangata imana tersurat di Evangelium Matius bidualu ayat 5 rodi ayat 10 tolu laus turpu koma nagawi epistel tu minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal 10 tolu Agustus 2020 tolu hujahama dihita tapai hutihuk ma di bagasan rohat tabi. Dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum. Jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangelehelek ibana nin nama. Ali Tuhan, sai piak do naposokku di jabuku. Nasario do ibana. Macai bernit diahap. Dungi ninna Jesus ma madok ibana. Ropiau pamalum sahitna. Dungi didok iduk ni soldadu ima mangalusi. Ali Tuhan, nahurang tamado au tung digiom mujabuku. Dok mahata sisa dok asahipas na posoki. Hai gariau jol mana nirajaan na mga rajay soldadu. Molohudok tu nasada tu sadui maho laho do ibana. Ia tu nasada tuom maho barodo ibana. Jala ia hudok tu naposokku om mabahin jadi ido dibahin. Jadi longang ma rohani Jesus ubigisa gabe didok mamadok akan mangihuton ibana. Situ tudo na hudokot tuhamu gari dihalak Israel dang jupangau hapor siaw na songoni. Alai hudok matuhamu torop do na roso gut sian purba doho sian pastima gabedongan sapanganan ni si Abraham, doho si Ishak, doho si Jakob di harajaun banua gicangi. Alai anggo aka anak ni harajaun ni hian si pabalio doi sogut tunahulum maripotipot di sima masa anggu-hangguk doho napatungoripon. Laus didok Jesus ma madok iduk ni soldadui lau maho jupak koma hobartu hapor Xiaomi. Jadi hipasma naposonai di nasangobasi. Ima hatani tu hata. Di hamua kadongan saha porsiaon tutu mabigi baritaon turpukon macai gudang nabui putih hata. Sian turpuhi nagabe parsiajaran jalana laus gabe jamita dihita. Ima marhite ngulu ni sahalak iduk ni soldadui manang sahalak perwira molo di hata Indonesia dido. Totuna perjolo nabui putih hata rupani siani ima di patuduhon iduk ni soldaduodo pabua parserep ni roha do ibana. Bahwa si perwira ini memiliki kerendahan hati. Serep rohana. Sadia mata boto na serep rohani iduk ni soldaduon. Totuna perjulu dinaoloi ibana manarihon parsahiton ni naposonai. Siani dubui tabereng rupani pabua parserep ni roha ibana. Anggosian pangkat nanian sahalak perwira puang. Sasitong na dakpola ikon ibana binian mengurusi si songoni. Laos naposo hasian nai. Tutuna bui du suruon ni ibana aka anggotana lahu paubaton naposona nasarioni nasakit lumpuhi. Tak polai kon ibana turut tangat tu si. Alai alanunga di parnapuna ibana kerendahan hati i serep ni rohai. Tak persoalat di ibana pangkat dohot aka status. Jalarak pola gabe merasa ibana gabe songon naturun rupani harga dirina. Ala diurusi ibana parsahiton ni naposonai. Daw. Manang nagabe maila ibana rupani di hata ni halak. Daw. Songoni ma ciri-ciri ni halak na serep rohana.
olo manarihod donganna. Totuna paduahon haserepon ni rohani idut ni soldaduon dipatuduhon ibana dui ima merhiti na nidok na itu Jesus hurang tamado au tung digiommu jabuku dok mahata sisa dok asahipas na posoki. Atik peparpangkat ibana alai dang merasa pantas jabuna di dok rohana digion ni Jesus. Tutu dang nasolomo rohana bongot Jesus tu jabuna daw. Alai ala sangat ni Jesusi di dok rohana hirana so pantas ibana rupani di topot Jesus. Hape yang guna masa di partikiano nate so dia dope pangkakna ala yang gugijang di rohana so inama si pata lomo-lomona nama menurui jol mai rupani. So diboto be si pata na sinurunai. Ala yang go iduk ni soldaduon tung ditada ibana do dirina maradopon Jesusi. Jadi siani marupani tabereng pabua parserep ni roha do ibana. Hama kadongan saha porsiaun haserepon ni roha umma nuaeng naung lamaul jupak kita di hajol maunon. Apalagi mamolo atar adong di ibana ate molo atar adong pangkatna atar didokko nate. Alani perlu do hita marsi ajar sian iduk ni soldaduon sian perwiraon ngati bo pangkatna totu seiring doho tido nangangka sinamokna alai tung serepia do rohana dus may bana songon emena marisi i lam godang isina lam uduk do ibana dak songon emena lapungoni say madirgak uluna tugijang hape suadong maningaha isina. Jala asa tabo to akamang dohot tamuinang akasigijang roha dada holan ala na adong di ibana asa gawi gijang rohana ate. Daw. Ayarong dotong jol maon napugus gijang muse rohana. Jadi kadang-kadang dakolan alani sinado ngarupani gabi margijang ni roha. Yarong do napugus ali tong do gijang rohana. Hamo kadongan tengok ma ada banyak orang jatuh bukan karena dijatuhkan oleh para lawan-lawannya, tetapi jatuh karena kesombongannya sendiri. Madabu alani gijang ni rohana. Alani saita pasiding maha gijangon ni roha alai gabe akapar serep ni roha mahita songon iduk ning soldaduon. Totuna paduahon dipatuduhon iduk ni soldaduon do pabua parhapor siaun na tutudo ibana tu Jesusi. Atik pe daksian horong ni hala Israel nian ibana. Molo dihatabatahi di dok si pilibebu do ibana. Molo akadongat tasilumo madok kafir do ibana. Sian sikap ni iduk ni soldaduon gabelam taatusima pabua hapor siauni hape pabua hapor siauni dada holan rumusani, dada holan teori alai hapor siauni ima pabahenan tindakan perbuatan. Jadi tung marpura-pura pamangan ni sasahalaki madok ibana na porsea alai yang goso di patarida hondo di bagasan pabahenan na imana nidok na Kristen KTP ate. Holat di KTP do ibana Kristen anggo di pabahenan na nol besar do. Alai merhiti iduk ni soldaduon dilehod do tuhita nuaing pangatusion pabua hapor siauni dada holan rumusan sabing, dada holan di pamangan, dada holan teori, dada holan au porsia di debata ama, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di ton di porbadia. Now tung lancar ibana rupani madokoni ala yang goswadong do tindakan ni ibana, ang goswadong do pabahenan ni ibana, ang goswadong do perbuatan ni ibana. Dangi parhapor siaun na tutu. Alai songon na pinatuduhon ni iduk ni soldaduon do. Itulah iman yang sesungguhnya. Atik pe secara status dang hala Kristen iduk ni soldaduon. Alai parhapor siaun na tutu do ibana tu Jesus.
Jala Jesus pelongang heran do mabigi hatani iduk ni soldado. Ay molopola Jesus puang longang mabigi ha porsyaw ni sasahalak. Bah dang binoto be songo dia be tibo ni iya te. Ay sagarujol madolongang mamerengi ba mabigi ba latung macay lasroha. On Jesus puang longang. Di dia do parlongang ni Jesus. Totu di ha porsyaw ni iduk ni soldado ido. Ay porsia do ibana tug sorope Jesus tujabuna mamereng na posona na marsahiti alay holas sakababa pe hata diduk Jesus malum dui todo tutu malum jala ido diduk Jesus mulak moho ninna rupani ngamalu be sait ni na posomi di ayat 10 tului didok lau maho jupakoma hobar tu ha porsiau mi ido diduk Jesus tu iduk ni soldadui. Dungi diduk Jesus mamuse gari dihala Israel dang jupangau ha porsiau na songoni. Tutu hatani Jesuson sekaligus di kritik tu parugamoon ni hala Israel. Tohodo nian bangso pilihan na sida. Alayang go di ha porsiaon dang apalatar do dope pilihan. Bahkan akan apa ihuti Jesus rupani. Tutu hata tu nasida dui. Idu asa diduk Jesus di bagasan turpukon gari dihala Israel dang jupangau haporsiaon nasongoni. Dalam rangkaima diduk Jesus torok do roso go sia purba do sian pastima gabedongan sapanganan ni si Abraham do si Ishak do si Jakob di harajaun benua gicangi. Jadi akka anak ni debata akan aporsiai tidak pernah dibatasi oleh status-status kebangsaan, status-status na asing. Taingot si Johannes didokdo tuakana toropi siap betuope buidu benon ni debata aka anak nanin na dorupan itu na toropi. Lapatan na dak statusi manut tuhon alai haporsyaw nay pambahenan nay do rupani. Dohonom ma tadda-tadda manang ciri-ciri ni halak na porsea perjulu adong empati di ibana. Dakola simpati ay gudang do marasini roha alay dang adong pabahenan na asini rohaya te ninna alay laos olat ni ido rupani. Dang adong be tindakan na asing. Anggo iduk ni soldadon dakolan na marasini roha ibana alay di patuduhon ibana do empatina manang pabahenana napaduahon peduli ibana care tutu akamang dohot tamuinang lam torok don waing jolma nalam so peduli dangadong be kepedulian na cuek emang gua pikirin ngain na rupani napatuluhon serep rohana songon nataruk digijang nakir rupani ima tolu ciri-ciri ni halak na porsea tutua kamang dohot tamuinang napatuluhon gabe pasu-pasu mahita tudongat jolma oma parsiajaran na naik parsiajarat tasyat turpukon unang magabe pusa-pusa ate tutu godang do dalat ta asa gabe pasu-pasu hita tu dongan colma. Songon iduk ni soldadwon gabe pasu-pasu ibana marhite naulo ibana manarihon parsahiton ni naposonay. Tutu hita pe boy do gabe pasu-pasu tuak kadongata. Boy do marhite pabahenata dalam halon mengurupi dia kamateri. Boy do ibana gabe pasu-pasu marhiti akasumbangan pemikiran tak say holan alanihe pengrupani ay pikiran ni ibana ay pemacay arga gabe membangun bahkan mabahen semangat memotivasi akajolma. Jadi menjadi berkat itu banyak caranya. Undang gabe si pikiran ibana te. Jadi sumbangan pemikiran sian ibana nang laos gabe si pikiran atto jalaboy do muse marhiti gugu na adong di ibanay gabe pasu-pasu ibana tuna humaliang ibana dohot
lan na asing do perupani dalatta gabe pasu-pasu tuaka jolma. Na pasti akamang dohot tamuinang ikon pasu-pasu mahita tudongata unang gabe pusa-pusa. Tatiruma idut ni soldaduon gabe pasu-pasu ibana tuna humaliang ibana parjulu sian na posona na marsahib na dijebunai di patuduhon ibana bahwa dia berkat bagi orang lain. Lau songoni mahita tuaka na humaliak kita. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat di bagasan rohanami bi. Asa di parbuiho katami parbuena dingkan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.